Kalabari bidu kaina phajak haino haitesa lambuk chomoni gana ono kalabari buri na hanan thangnai jungto camera khainan ba phaijak tong khaina ba camera rok phano khai grang puisa to ajina nangan bulana behai chakri pakri bokri extra income rok kono phaching bo regular phainani amotui no hugya ga mamai so kalabari maising jorao simi manjao norok jodi nangoi tongkha ga ang bai kurungdi ani biduni list rok naine di nok nai thok jakna hari ang red komni bisingo video khlai ridu editing rok khaita buhai oso dam red o sotonia komni bisingo khlai ridu nangkha hingga ba sarita nai thok jakka gan video rok angbo rungya asuk tefano khlai jota.